Longri Chiraikom Amei pen Karbi Anglong Autonomous Council Secretary aphan longle aputhak pinpur alo kepajir. Non lom Karbi Anglong along kebe keche aso atum Karbi alongle kacherai thap lapen kedo bor-i dopiklo. Laso aputhak kaike methang alongle methang chelong nangji pu pen Longri Chiraikom Amei atum dode sangse keklem kedam ajok pini lethot tame Matipung Gas Godown anung along inut Karbi Bidheswar Teron alongle abang Haflong asor Projit Langthasa abang chekrongsi jor kangdet. Sitame lapu ARO along ke dak number 107, 108, 134 and 139 along ke Karbi amen si do. Lasi lahai aputhak kelang chari nangji pusi pini Longri Chiraikom Amei asong atum pen Karbi Anglong Autonomous Council Secretary CM Taro aphan pinpur alo kepajir along jongdunlo puta pherangke angno Longri Chiraikom Amei mephu Podmo Teron pen ningjepon. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Kaklong vang nangkoklo, kevang nangkok athe labangke Karbi Anglong along lapuson longle kejor kechonghui lapuson dopik. Council an arjuji pin pen lapen Sixth Schedule aron karkan pen aron re pen komane tribal, non-tribal akhei atum aphan angtan pen kachongbi, mate outsiders atum aphan lapuson kejor dopik. Lapuson athaksi nelitum arnisi het along na ili nelitum ilong adim damlo, nelitum LCA ahin pen Longri Chiraikom Amei ahin pen hoda Matipung Gas Godown anung hadak along mang tarlip damlo inut outsiders angtan pen kachongbi akhei atum hadak cherai bor-idet pu arjulongsi nelitum hadak damlo, hadak tarlip damdet pen karjulong alamthe abangke alanglitum aphan ke joretlo pusi nelitum nangpachinidun, nangpachinidun. Kejordet abangphu amen abangke Projit Langthasa, alangli ke ladak Karbi Anglong asor lapu ta kali, alangli ke Haflong asor pusi nelitum alangli a-documents mate Aadhaar card hai pen kachinidun. Lasi nelitum ladak pudam kangtung abangke Karbi Anglong along ke ARO, Mondol, SK atum detle lapuson kechokche pu kali. Inut banghini la tribal akhei atum sanoi lapuson kechokche do, mate lapuson 420 lapuson keklem do, Sixth Schedule kepaphuk lapen constitution akanjet pen lapuson keklem tap dopik. Lasi nelitum setame damlo, haladak nang chingki chethan damlo, hadak pen nanglitum prapjin pen dam-iklo pu kachiningri lapuson dolo. Bonsetame halabangso Projit Langthasa alangli ke tribal lo, puvoiphit setame non abang alangliphan ke nelitum ke tribal ahotur, anti constitution, anti Sixth Schedule pusi nelitum pudam nangkokpo. Alangli abangke non pu-an setame hala Miya atum aphan alangli kedamtang sale deed kachetok abang kache-cancelji aphan aning hanghedet, non pu-an ta alangli abangke haladak a-Miya atum aphansi kapapadu aphansi aning hang. Lasi sai jokje lapuson klemtap klemphru pu ajoinesi nelitum kedamtang arni setame rat hongjai along vanglo, media ahin setame media athengno ta paklangponlo lahai alam aputhak abangke. Paklangpondet aphi non nelitum ako kama isi kemanghu meme isi twist dokok abangke lapuson henlo je Projit Langthasa pusi alangli ahemphu chekrong pensi alanglitum Miya aphan jordet pusi nelitum aphan nangkethandun do. Bonsetame nelitum aphansi ARO Diphu Revenue Circle along damdet aphi pen hadak along amen kethek dam longthu abangke labangso dak number 107, 108 lapen 134 and 139, halabangso dak number ke Projit Langthasa amonit vek lapu ta kali. Halabangso adak number ahemphu abangke non pu-an sita bohi lapen jamabandi along kethek dam long atenglo putangte haladak abangke Budheswar Teron pusi nelitum chinidun. Lasi kosonsi Budheswar Teron pu amen dokok aphi le Projit Langthasa alangli lapuson patta non abangke duplicate patta ka-issue lo, alangli koson kachepalongpoklo, alangliphan komatsi ka-issue lo, labangke thedung alamlo. Lasi labangso aputhak abangke ARO Revenue Circle atum setame labangso aputhak abangke chetarlip nangji, lapu anchot kali, non alangli abangke ahemphu chekrongsi nane Haflong asor ladak vang pen alangli jortap jorphu labangke chokcheveklo. Alangliphan non ipudamji abangke tribal ahotur det kali, alangli ke land mafia pusi nelitum asong ahin pen ahok nangkokpo, lapen lapuson abangphu abangke prapjin ingsai nangji pusi pini Land Revenue Department a-in charge secretary hai setame nelitum klardak pen pachinidunponlo, labangso pinpur alo thulongsi nelitum pajirmi ponlaplo. Nanglitum theklongji alangli ke kedamtang arni setame ahemphu pu kachekrong tap pen alangli along ke thangnat lapuson sita bohi along dak record ave. Setame alangli ahemphu chekrong pen 2006 aningkan setame gift deed alangli abang pidetlo. Gift lo putangte lake langdamlo putangte pidetlo, mate transfer lo lake. Lasi Sixth Schedule adim along ke tribal to non-tribal angbong ke lake transfer longle, lasi labangso aputhak abang alangli ke kechokche thektiklo, lake unregistered deed pusi nelitum pun nangkokpo. Lason thaksi ako theklongji 2007 aningkan setame alangli abangke labangso alongle bigha isi lapu jor chonghu chom chom chomsi alangli abangke jor chonghudet khangjanglo. Lasi labangso amonit mate 420 keklem land mafia amonit mane prapjin Karbi Anglong Autonomous Council pen nep ingnang nangji lapen ahemphu vet mate Budheswar Teron aphansi labangso alongle abangke hodai nangpo. Lapen kevangji lang arni setame lapuson kejor chonghu kapavedetji mate kekhang thipji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council mena kengkam abang ke chejor sip nangpo lapen concrete steps abang dengpon nangpo. Jongsi lapuson kedengpon athip avelo putangte mumu setame la bad example asonte dokokpo, bang anu kaprek atum ani thip insi lapuson kejor chonghu. Itum ke panong. Kopi ha? Nelitum CEM Taro sir mate alangli ke Land Revenue Department a in charge iklo, secretary, alangliphan si panong mesen itum pilo, alangli setame pulo prapjin pen labangso aputhak abang hearing abang hangponpo lapen nelitum asong ahin mesen me labangso aputhak abang akangsai longle tike nelitum follow up setame dopo lapen ahoklo nelitum chesong ingtungte. Tame Karbi Anglong Autonomous Council tame Sixth Schedule alongri alanglitum kacheraikomji aphan alanglitum kengkam chejor ponpedetlo putangte itum sai jokje nelitum kachesong pon ako. Lake mo chesong chit pu setame lake Karbi Anglong Autonomous Council atum si nelitum nangkachesong, nelitum si nangpakompel detlo pusi nelitum ahin pen.